shaˉ caˆ daꞈ k'oˍ htaꞈ g'a taˆ ve yoˬ. Awˬ nu ve paw hkuˇ suhˍ g'aˇ lehˬ, behˬ heh ma yuˬ leh, oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ maˇ keunˍ, nawˬ paˇ lo laˬ maˇ keunˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpfuhˍ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ shiˍ taˍ leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ laˇ-oˆ. Shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, hkuiˬ ve ngaˇ ve, cheuˬ meuˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw yuˬ baˬ yaꞈ baˬ laˇ leh, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ meuˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ leh awˬ shehˍ ma uiˍ leh, cawˇ eˬ gaˇ ve chaw awˬ g'aˇ yuˬ paˍ law k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw awˬ g'aˇ yuˬ paˍ law k'o teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve shiˍ tuˬ yoˬ le. Naˍ naˆ chiˇ taˆ tuˬ ve hk'e le ve cawˬ ve yoˬ. Zaꞈ leh chiˇ ve maˇ k'oˆ le, huˉ a leh mui a leh maˇ k'oˆ, ki la awˬ hk'aw lo kaꞈ te chehˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ naˍ naˆ chiˇ tuˬ ve oˇ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chiˇ chehˇ ve aꞈ, yaˇ yehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh mawˬ ve ceˇ. Yaˇ yehˉ oˇ ve chi teˇ nyi teˇ nyi yawˇ ca guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve aꞈ mawˬ k'o yawˇ ca chiˇ ve le, chiˇ taˆ ve naˉ, chiˇ taˆ maˇ g'a hehnˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ nyi aꞈ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve aꞈ hk'e te chiˇ taˆ guiˇ chehˇ piˇ ve aꞈ mawˬ ve aꞈ pa taw, oˇ yaˇ yehˉ oˇ ve anˇ jaˇ teˇ hkui tiˉ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ cheˇ te leh, hk'aˬ hk'e te chiˇ g'a ve le. Yawˇ k'o ca chiˇ taˆ maˇ g'a ve kaꞈ, oˇ hk'e dawˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha yaˇ paˍ yehˉ ve mehˆ hpfuhˇ tawˆ la ve ceˇ. Oˇ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha yaˇ paˍ yehˉ ve mehˆ hpfuhˇ tawˆ la laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi ve chiˇ taˆ chehˇ paˍ chi ve hpaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ a yeˇ te ve law k'o, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yehˉ chi dawˇ maˇ tawˆ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi nawˬ te g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'awꞈ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ to aꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ maˇ tawˆ leh te maˇ g'a ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ k'ai g'a, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nyi-a veuˬ. Yawˇshuˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ chi aꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ suh peuˬ-a hk'awꞈ nawˉ, chi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu uiˍ la ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ-e tuˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ-e teˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ venˇ yawˇ hui g'a bawˆ ve teˇ venˇ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi aꞈ yawˇ hui g'a bawˆ loꞈ-e tuˬ ve venˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve venˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, uiˍ jaˇ ve venˇ, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve venˇ. Hk'e te leh venˇ chi uiˍ ve, laˇ venˇ te ve กำแพง oˇ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, กำแพง awˬ hk'oˆ awˬ 10 ล้อ le, 10 hkeh deh g'a lawꞈ lawꞈ ve กำแพง lonˉ ceˇ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ k'oˆ-a ve le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ k'oˆ-a ve naˉ, maˇ loꞈ la gaˬ tuˬ ve กำแพง venˇ oˇ ve aꞈ k'oˆ-a ve chi, กำแพง awˬ hk'oˆ awˬ 10 ล้อ 10 hkeh hkeh le, kaˇ 10 kaˉ yaw ve 10 hkeh hkeh deh g'a ve k'o, teˇ hkeh ve 10 kaˉ yaw ve naˉ le 10 ล้อ, kaˇ 10 kaˉ yaw ve k'oˆ laˇ k'o, teˇ kaˉ yaw teˇ kaˉ yaw ca yuˬ teh ve hk'e dawˇ la ve. Oˇ hk'e le ve deh g'a lawꞈ lawꞈ ve laˇ venˇ te ve chi aꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve aꞈ g'a bawˆ loꞈ-e tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh dawˇ haˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ ve pa taw leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a, te maˇ g'a dawˇ leh kawˆ leh dawˇ haˍ leh G'uiˬsha hk'aˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui te ve le. Chi pa taw leh, yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e naˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui yonˍ maˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi yawˇ hui g'a bawˆ tuˬ ve. Chi pa taw leh, chi ve htaꞈ ca bawˆ paˆ tuˬ ve htaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Yawˇ hui kaꞈ hk'a ceh ceh dawˇ haˍ ve le, kawˆ ve hpehꞈ haˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve venˇ chi htaꞈ bawˆ tuˬ ve chi, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw oˇ ve htaꞈ tuˬ k'o hk'a cawˬ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw dawˆ pawˍ tuˬ ve, htawˆ pawˍ tuˬ ve, htaꞈ pawˍ tuˬ ve mehˆ leh teˇ g'uiˬ aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ cawˬ law k'o hk'a peuˬ g'awˇ kaˇ leh, teˇ nyi teˇ nyi cawˇ ve ca htaꞈ e. G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ le. A lo chi hk'e k'oˆ piˇ law k'o lehˬ, dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ lawn k'o, laˇ venˇ awˬ hk'oˆ maꞈ yaˇ chehˇ ve law leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ ve maꞈ yaˇ chehˇ ve law. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ nawˬ mawˇ laˇ venˇ ca dawˆ la ca te la k'oˆ leh, yawˇ mvuhˇ hpe ceh laˇ k'o shiˍ ceh baˬ ceh laˇ kaꞈ nawˬ maˇ suh ve ceh yehˬ le, awˬ hawˉ dawˆ paˍ chaw oˇ hk'e le ve law. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi oˇ hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ ve laˇ venˇ lonˉ chi htaꞈ paˆ e g'a tuˬ, te paˆ e g'a tuˬ, te paˆ e leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve chi, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te piˇ, te k'oˆ piˇ leh te tcuh ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw, co Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ yaꞈ k'aw ca juˇ caw aꞈ. Paw hkuˇ behˬ hehꞈ oˇ ve, paw hkuˇ bon ta k'oˍ hk'a dehꞈ taˆ leh, behˬ hehꞈ ma hk'a dehꞈ ka leh, suhˍ g'aˇ behˬ hehꞈ ma hk'a dehꞈ ka leh, teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw aꞈ k'awꞈ k'awꞈ la le. Suhˍ nyi hk'a gaˬ, hkawꞈ nyi ve chi awˬ hk'e leh teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw co laˇ venˇ htaꞈ ca juˇ caw ve le. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'o suhˍ caw caw k'oˆ ve G'uiˬsha chi, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh suhˍ caw caw leh suhˍ caw teˇ caw biˇ a laˇ law k'o, behˬ hehꞈ ma ka paˍ paw hkuˇ awˬ hkawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ te leh, behˬ hehꞈ ma zuhˆ meuˇ aꞈ k'oˆ ve. Behˬ hehꞈ ma zuhˆ meuˇ aꞈ laˇ k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ behˬ hehꞈ ma k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ laˇ k'o hk'a chehˇ zuhˆ kuˬ k'oˆ ve a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ le. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh suhˍ caw teˇ caw maˇ juˇ caw e ceh k'o, teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw ve suhˍ nyi suhˍ caw juˇ caw htaˇ, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw tawˇ tiˉ peuˬ e kaꞈ, tawˇ tiˉ peuˬ e kaꞈ taˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Tawˇ hkawˇ tiˉ peuˬ e kaꞈ nawˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw taˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ca dawˇ a nyi k'oˆ ve, laˇ venˇ chi hui ve ca dawˆ paˆ tuˬ ve kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ law k'o mehˆ hk'aw lonˉ teˇ k'ehˉ paˆ k'o hk'a caweh k'ai tuˬ ve k'oˆ le, chi hui hui ve a. Chi hk'e le ve kaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, ca juˇ caw haꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ leh ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ leh chaw g'uˇ laˇ k'oˆ hk'e ma te laˇ ve lonˉ yaꞈ k'aw ceh ca juˇ caw haꞈ ve co teˇ nyi teˇ nyi. Co awˬ hk'aw chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hiˉ awˬ hkiˉ a ve le awˬ lawn k'o hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ca bawˆ la tehꞈ tehꞈ law k'o lehˬ, yawˇ hui kaꞈ maˇ bawˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, laꞈ caˉ gu hehˇ leh, venˇ oˇ ve chi Yeˍriˆhkoˇ venˇ oˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca bawˆ la tuˬ tehꞈ shiˍ pa taw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te leh yehˬ miˉ dawˇ hoˆ tiˍ a ve k'o, awˬ hk'aw ve kaꞈ htaꞈ maˇ tawˆ e tcuh, awˬ htaꞈ ve kaꞈ awˬ hk'aw maˇ loꞈ la tcuh awˬ lawn k'o faˍ ve le. Ca bawˆ la tuˬ shiˍ ve pa taw leh, oˇ hk'e le te chehˇ ve. Te law k'o laˇ venˇ oˇ ve ca dawˆ e ca bawˆ paˆ e tuˬ ve chi a lo lo hk'a dehꞈ dehꞈ ve laꞈ caˉ lonˉ hk'a dehꞈ dehꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ te leh, yaꞈ k'aw ceh ca juˇ caw haꞈ. Oˇ hk'aw chehˇ ve awˬ maꞈ yaˇ awˬ laꞈ caˉ hk'a bvuhꞈ la law ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ca bawˆ la paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hkawˇ htehꞈ oˉ te ve laˇ leh le, awˬ htehꞈ oˉ te ve laˇ leh oˇ ve yaꞈ k'aw ca juˇ caw la ve k'o, te te k'o kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le, hkaoˍmonˇ kaꞈ caˍ piˇ cawˇ k'o yaꞈ k'aw ca juˇ caw la ve, heh do ca bawˆ la te la ha k'aˉ jaˇ, yaꞈ k'aw ceh ca juˇ caw la ve law k'oˆ leh hkaoˍmonˇ kaꞈ caˍ piˇ cawˇ k'o, hk'e a yaˇ ngawˬ te ve le nyi nyi k'o a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, ca juˇ caw haꞈ, teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw, suhˍ nyi teˇ nyi a kaꞈ k'o suhˍ caw juˇ caw k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ pa taw, Yawˇshuˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shaˍ leh G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le teˇ nyi teˇ caw teˇ caw, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ suhˍ caw, suhˍ caw biˇ a laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Yawˇshuˆ liꞈ chi htaꞈ caˉ leh g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Suhˍ nyi biˇ a laˇ ve teˇ htaˇ, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo suhˍ caw biˇ a laˇ teˇ htaˇ, paw hkuˇ behˬ hehꞈ ma meuˇ a laˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuˬ huiˉ a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Laˇ ve lonˉ chu ve htaꞈ tuˬ k'o teˇ hk'e kaꞈ maˇ dawˆ. Laˇ ve lonˉ chu ve aˬ miˍ shiˍ teˇ hk'e kaꞈ maˇ baˬ keu. Teˇ pawˆ teˇ paˆ ce la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shu yawˇ g'uˇ suhˍ yawˇ hteˇ loꞈ e leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ aˉ htaw te leh chaw pehˍ k'ai ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi hk'e te tcuh ve le. Aˉ htaw te leh chaw pehˍ k'ai tcuh ve. Teˇ ca teˇ g'aˇ ceh leuˉ ve le. Laˍhaˆ meh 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 maˍ laˇ. Oˇ ve ceh te ve. Awˬ lawn k'o oˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ ga ve pa taw leh G'uiˬsha ponˬ piˇ ve oˇ ve htaꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ka tiꞈ te leh ponˬ piˇ ve. Laˍhaˆ yaˇ miˇ meh maˍ laˇ oˇ ve teˇ g'aˇ ceh ponˬ ve. Oˇ ve awˬ leuˉ law k'o lehˬ, yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a dawˆ pehˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e le, ngaˬ hui te tuˬ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬ kaꞈ G'uiˬ yaw yaꞈ k'a yaꞈ taw G'uiˬsha chi hk'e mehˆ teˇ ceuˬ viˇ hti teˇ ceuˬ k'awꞈ pa laˇ ve aˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha chi hk'e chaw haˉ teˇ g'aˇ neˬ yaꞈ taw k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ ve, chi hk'e le te tcuh laˇ ve pehˆ jaˇ neˬ, chi hk'e taˇ te cawˇ neˬ, chi hk'e maˇ heˆ ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve awˬ pon chi kehˉ ve teˇ hk'e, chi kehˉ ve jawˇ jawˇ ve te cawˇ neˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ cawˇ g'awˬ hk'aˆ cawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, pehˆ liꞈ lehˬ pehˆ liꞈ lehˬ ve kanˉ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, yaꞈ k'aw ceh ca juˇ co-e ve, chi hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'e le te laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, laˇ ve lonˉ cho ve paˆ ce la leh, Yeˍriˆhkoˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ ngaˬ bawˆ g'a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve yoˬ teˇ hpaˍ k'oˆ, na yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'aꞈ te k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ nyi teˇ caw ca juˇ co-a k'oˆ ve hk'e chaw ca te tuˬ ve k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui hk'e chaw mawˇ le. Kaꞈ mehˆ ve yaˇ ca juˇ co-e piˇ yaꞈ piˇ hkui k'uˉ lawˬ haˉ cawˬ paˇ awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ kuiˬ mui a taˍ k'oˆ puiˉ lawˬ hk'e k'o, laˇ ve co ca paˆ tuˬ maˇ heˆ. Chi hk'e yaꞈ yaˇ nehˬ te piˇ chaw g'awˇ te tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o lehˬ, laˇ ve co ve paˆ e tuˬ maˇ heˆ, Yeˍriˆhkoˇ ve paˆ e tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e teˇ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te lo, chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te tuˬ mehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te chi hk'e k'oˆ te, chi hk'e leh ngaˬ hui yaˇ te ve yaˇ nehˬ te tuˬ ve k'o yaˇ nehˬ g'aꞈ peuˬ a ve le. A moˍ caˇ kuiˬ gaˬ k'o chaw mawˇ g'uˇ suhˉ meuˬ a ve mehˍ le. Nawˬ hui hk'e yaˇ nehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ chaw mawˇ g'uˇ suhˉ caˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha te k'oˆ la k'o, chi chaw mawˇ ve kanˉ maˇ heˆ, yaˇ nehˬ ve kanˉ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ a k'awꞈ chiˇ keu a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te k'oˆ laˇ ve chaw haˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te k'oˆ piˇ ve awˬ hpehꞈ haˍ hpehꞈ chaw co laˇ ve ca dawˆ paˆ e k'oˆ ve, ca juˇ cawˬ e k'oˆ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te ve law hk'e k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a k'oˆ ve, maˇ te k'oˆ ve, te g'a kaꞈ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ k'aw ca juˇ caweh k'oˆ kaꞈ maˇ juˇ caweh, bawˬ jaˇ maˇ juˇ gaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ le. Kaˇ g'aꞈ k'o g'aꞈ mehˆ k'o mawˬ htawꞈ g'aꞈ k'o g'aꞈ mehˆ k'o chi hpu chi naˉ ve chaw ca te tuˬ maˇ heˆ hk'e awˬ laˬ ve. Chi hk'e te ceh ve chaw te tuˬ maˇ heˆ le. Chi hk'e le ve chi awˬ chaw te maˇ g'a hk'e awˬ k'ai ve. G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpu, oˇ ve hk'a cawˬ ve hpu shaw hpoˆ leh, oˇ ve laꞈ caˉ lonˉ veuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ. Yawˇ hui te g'a ve awˬ ceuˬ ceh te leh yaꞈ k'aw ca juˇ caweh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh na tuˬ loˍ ve, na leh coˇ ca te tuˬ loˍ ve, ca te ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Laˇ ve chaw kaꞈ paˆ e ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'a dehꞈ taˆ. Chi k'oˆ a laˇ, awˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hk'aˬ nyiˇ ha pa Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve a g'aw laˇ, ngaˬ awˬ pon nyi ma maˇ sha ve teˇ maˬ cawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve leh, chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ maˇ pa ceh k'o leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve nyi ma hk'aw leh awˬ lawn k'o nyi ma hk'aw k'aˉ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ceh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi teˇ nyi le le G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la maˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ taˆ k'oˆ mehˆ, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve k'awꞈ taˆ k'oˆ ve k'o, tawˇ hkawˇ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e le, a nyi htaˇ g'aˇ hpfuhˇ g'a ve k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve mehˆ ngaˬ g'aˇ gaˇ g'a ve hk'e awˬ k'ai ve law le. Oˇ ve k'o maˇ taˇ G'uiˬsha awˬ lawn k'o, oˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ mehˆ k'o teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve law le. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw yaw laˇ law k'o, G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ gaˬ ve maˇ heˆ hk'e le hpehꞈ pa taw, a lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ gu cawˇ ve yoˬ tehꞈ tehꞈ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve G'uiˬsha taˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ taˇ Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ ngaˬ, oˇ nawˬ ngaˇ baꞈ cawˬ leh nawˬ teˇ chi baꞈ cawˬ leh a, teˇ hinˉ taˆ maˇ k'oˆ, teˇ meunˍ taˆ maˇ k'oˆ, nawˬ teˇ hinˉ cawˬ leh hk'aw lo nawˬ teˇ meunˍ taˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi nawˬ te g'a ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ a ceh nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maˇ te. Yehˬ cawˬ k'oˆ le chi, ngaˬ hui yehˬ cawˬ chi pa taw leh maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ k'o, hkui tcuhˉ taˍ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ k'o, yaꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˇ k'oˆ ve nawˬ maˇ taˇ ve a, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve a, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na leh maˇ te ve a, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve G'uiˬsha yaꞈ k'aw ca juˇ cawˬ e k'oˆ ve, maˇ k'ai gaˇ G'uiˬsha-oˬ, laˇ ve cawˇ ve nawˬ te paˆ k'o, G'uiˬsha te paˆ vaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ k'aw maˇ juˇ cawˬ k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ngaˬ ve a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ ngaˬ ve a, ngaˬ hui maˇ te ve a pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ taˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ hkawˇ ngaˬ hui hk'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ma ve baˆ awˬ pon suh laˇ ve, awˬ ceuˬ awˬ lawn oˇ ve yuˬ leh awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ ve, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ le. Nga e jaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pon awˬ to awˬ hk'aw lo nga e jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ la ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a yeˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a yeˇ te la tuˬ Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ tcuh laˇ ve k'o, yaꞈ sheh htaˇ ka meuˍ liꞈ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon maˇ lawˬ k'o hk'e leh paiˍ nga e jaˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon maˇ lawˬ g'aˇ maˇ va. Ngaˬ hui bon maˇ lawˬ g'aˇ maˇ va ve pa taw hk'aˬ hk'e le, beˬ ve lawˇ ve gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, paiˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e le, a lo G'uiˬsha chi chi hk'e beˬ ve lawˇ ve kaꞈ ca gaˬ la tcuh laˇ leh k'o, venˇbaˆ g'a te sheˍ k'oˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ te k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ te. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ leh nga e nga e tawˇ yaw laˇ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ hk'e hk'e taˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ. G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi nga e jaˇ nawˬ ngaˬ hui ma bon lawˬ tuˬ loˍ ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve k'o, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ hui te ve awˬ hpfuhˇ peuˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Te g'a ve awˬ ceuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve law k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ la ve lonˉ choˬ hu paˆ e ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve pa haˉ lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui ma lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ma maˇ te ve law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ ponˬ k'ai. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ, ngaˬ hui leuˉ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui chehˇ chehˇ leh Liꞈ hpu g'aw chehˇ bon lawˬ chehˇ law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawnˍ laˇ g'a ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi teˇ nyi zuhꞈ tu la ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Yaꞈ yehˇ hk'e le lehˬ maˇ heˆ naˉ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti k'o bon yaˇ cawˬ k'oˆ ma. Awˬ caˇ te ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ na ve, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ awˬ caˇ cawˇ leh, G'uiˬsha g'uˇ peˬ hpaˍ laˇ ve mawꞈ k'aw hpaˍ laˇ ve awˬ caˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpaˍ laˇ ve k'o le k'awꞈ na ce G'uiˬsha caˇ cawˇ leh, yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ jaˇ leh maˇ hpehꞈ-o la k'o toˇ cawˬ na le. Maˇ heˆ law k'o caˇ cawˇ ve k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve teˇ nyi shehˆ poˬ shehˆ poˬ G'uiˬsha caˇ tuˬ ve ngaˬ hui hpaˍ laˇ pa taw, awˬ poˬ ngaˇ poˬ maˇ heˆ leh shehˆ poˬ shehˆ poˬ ceh caˇ ve nawˬ G'uiˬsha na tuˬ maˇ loˍ, chi hk'e ve na tuˬ maˇ loˍ k'oˆ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon pa taw nawˬ awˬ to chiˇ aꞈ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ pa taw nawˬ awˬ to chiˇ aꞈ piˇ-oˬ pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve te tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le. G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve k'o G'uiˬsha paˇ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e te lawˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ te leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui maˇ kaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a, maˇ te ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ tuˬ haˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve, awˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ teˇ ceuˬ kehˬ peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la ve, awˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ bon ceh kaꞈ maˇ lawˬ puiˉ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ te pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ cawˇ caˇ jaˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Liꞈ hpu g'awˬ hkanˍ g'aw g'awˬ cawˇ caˇ ve pa taw leh meuˇ k'o, liꞈ kaꞈ shiˍ la leh liꞈ kaꞈ g'aw g'a la leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'aw g'a la puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha peˍ piˇ pa piˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ piˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi hk'e hpehꞈ la ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ caˇ leh loꞈ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ law k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ e tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw, teˇ nyi teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw e k'oˆ piˇ ve htaꞈ kaˇ ve pa taw, teˇ nyi teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw e leh awˬ leh meuˇ laˇ ve oˇ ve ngaˬ ngaˬ paˆ ce la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ hto laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve te maˇ g'a ve, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chaw, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve law k'o, Yaꞈ nyi chi hk'a gaˬ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo Yeˍriˆhkoˇ venˇbaˆ ve maˇ k'oˆ taˍ hehˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ na ve a pa taw leh, yaꞈ taw lawꞈ lawꞈ nyi nyi k'o maˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, na yuˬ leh te ve a pa taw leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ ve laˇ ve lonˉ paˆ e ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a ngaˬ ngaˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui ve canˇ paˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˍ a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te law k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˇ cawˇ caˇ leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e maˇ cawˇ caˇ leh te kaꞈ te loˬ. Yaꞈ sheh htaˇ yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ chiˇ taˆ tuˬ oˇ ve teˇ maˬ yawˇ chiˇ taˆ maˇ g'a ve hk'e le, yawˇ ve awˬ g'aˇ ca te law k'o hk'aˬ hk'e ca te chiˇ taˆ kaꞈ maˇ g'a awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ paˍ yehˉ hpehꞈ pa taw awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha ga laˇ law k'o, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chiˇ taˆ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh te ve law k'o, shu oˇ teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ te piˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon yawˇ hui g'uˇ suhˍ tawˍ taˍ ve laˇ ve lonˉ paˆ ve hk'e le, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˍ ve pa haˉ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui taˇ ponˬ lonˉ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.